Sandukna to matuangku Pambalanni Sidampang. Sandukna to matuangku Paina. Sandukna Senda. Yo, patanangka mi to na belum sama na te kande te. Yo. Dako pake mandi na disampan. Tama pakande saba', mangka kusa'bu' pembanna wartawan, kuawami sama stallu. Na sibagi na sasia. Yo. Na kupatiro na ke kudumi saba', yang ke, na pakande. Tole pokada. Yo, ena sama nasari, sitallu-tallu nasang. Yo. Oke. Kita kembali persandukan, guys. Jadi mohon maaf kita tidak bisa spill terlalu dekat ini karena banyak darah di sana, guys. Jadi babi sementara dibagi-bagi, guys. Dan mereka dari kelompok masing-masing sudah ambil bagian. Dia akan kelola sendiri kembali di kelompok mereka masing-masing yang sudah disebutkan. Masing-masing kelompok mendapatkan tiga ekor babi. Seperti itu. Kumande, Tanta. Oke. Apa dikendi-kendian? Nah, bandalam. Kelompok apa te, apa naman tau aja te? Masih ada yang belum dibagi ini, guys. Sidentenan bang palan. Sama na bang dua tunu, guys. Batu inna nama petawi te saleko lan dako bisa. Kela hosse dibenni lan teko. Setuju komi raka pemirsa ke host petawi te boe basaleko lan ya. Mande rapa? Ayo Tony, selamat siang keluarga, selamat siang. Putar kan tu. Kau te PKK, tibagi nasang wakat kande. Lai sambayang mungkin. Aku mande ki pale dolo te pemirsa, la massambayang ki pale dolo. Makan dulu, Pak. Woi, Juan makan bakso, eh. This is so bakso. Woi, deh. Kenapa satu ini tidak makan adekmu? Mungkin temani tadi. Oh, belum mau membahas ini, aku mandi, Pak. Mari kita berdoa untuk menerima berkat Tuhan. Oke, kita berdoa dulu, berdoa makan siang. Kita. Dalam pengharapan kepada Yesus Kristus yang telah mati dan bangkit itu, kami datang kepada-Mu, ya Tuhan, di tengah-tengah pelataran duka ini. Bahwa di balik peristiwa duka yang membuat keluarga bersedih dan kami semua, kasih dan setia Tuhan tidak pernah berkesudahan di dalam kehidupan kami. Oleh karena itulah, pada siang hari ini, dalam kelanjutan acara ini, kami terus mengharapkan Tuhan hadir dan campur tangan di tengah-tengah acara ini. Ya Bapa dalam Kerajaan Sorga, sehubungan dengan adat ma'sanduk yang akan dilakukan hari ini, kami mohon Tuhan memberikan hikmat bijaksana untuk dapat melakukannya dengan baik. Sebelum lebih jauh pada acara siang ini, di depan kami tersedia makanan minuman. Tuhan berkati agar makanan ini mendatangkan kekuatan yang baru bagi kami untuk melanjutkan kehidupan anugerah Tuhan. Tuhan terus mengasihani dan menyiapkan berkat bagi orang-orang yang membutuhkan. Biarlah mereka juga dipercukupkan, lalu mengucap syukur kepada Tuhan. Ini doa kami, Tuhan, di dalam nama Tuhan Yesus, sumber segala berkat. Kami mengucap syukur kepada Allah Bapa di sorga. Amin. Sang Fortuner mangka tu. Anu te, CRV, tapi iatu den dona lu tibuka na dona lu. Mangka HRV itu, bukan CRV? RV, RV. HRV itu? Tapi yang model anunya tuh, yang mahalnya. Terbaru. Nah, sama Fortuner dinna tuh. Iya. Sama Innova Reborn kayaknya. Iya. Yang bisa dibuka di atas. Lebih keren inilah. Wih. Mobil Sultan, guys. Pirandu petalon. Kawin tale. Oke. Selamat siang, pemirsa. Siang hari ini kita sudah memasuki rangkaian kegiatan untuk acara ma'sanduk. Di mana yang akan dibagi-bagi hari ini adalah daging babi, guys. Sebagian babi sudah dibagi tadi dan saat ini masih ada kelompok yang belum membagikan. Ini masih kelihatan di halaman ini seperti ini, guys. Oh. Seperti itu. Dan kita akan makan siang dulu sebelum lanjut acara inti ma'sanduk. Oke, baik. Jalan-jalan dulu ke tentang keluarga ini yang saat ini sebentar makan siang. Cuaca hari ini sangat cerah. Nda, Pak Brian. Itu na tole-tole dari mana sa? Mantap, asik. Niko, mantap sulaku. Siap, Komandan. Bagaimana kabar Sulawesi Utara? Wah, banyak teman-teman kemarin, Komandan. Dari Manado, Sulawesi Utara juga hadir di lokasi ini. Di Sa'dan Balusu. Rombongan dari Manado kemarin disambut secara adat Toraja, pemirsa. Begitu, Komandan. Komandanku Seke Meniko from Manado, Sulawesi Utara. Terima kasih, Komandan, sudah bergabung lagi siang hari ini. Tuhan berkati. Komandan bisa nonton teman-teman dari Manado kemarin yang masuk rombongan di ritual adat Rambu Solo' almarhumah Maria Tain atau Nenek Jepi di Balusu ini, Komandan. Toraja Utara. Kemarin tamu dari Manado juga disambut secara adat melalui prosesi adat ma'rombongan. Jadi kemarin diiring-iringi dengan tradisi malanding, mangalambuk dan ma'badong. Di tamu yang terakhir kemarin, Komandan. Rombongan terakhir kemarin di hari kedua penerimaan tamu. Bisa langsung cek di channel kita. Oke, Komandan. Laporan selesai, Komandan. Siap. Lanjutkan, kita lanjutkan perkontenan. Weh, bersambung lagi, Bos. Ada kair deh. Ini sudah selesai ronde pertama di atas tadi, lanjut lagi ronde kedua di sini. Lanjut, guys. Weh, nalai ko kita bagian itu, bosku. Karena iya, bagi-bagi berkat Tuhan. Perjelas sih, Pak. Selamat makan, Pak Pendeta. Oke, siap. Oke. Makanlah juga supaya. Makan, kami sudah makan, Pak Pen. Kita jalan-jalan dulu. Cuaca sangat panas lagi nih, pemirsa. Weh, tarik mana tu Rafo? Ada di bawah, ke rantangnya tuh misalnya Pak Dokter. Pasti ada itu di bawah, nah. Ada juga tamu yang tidak cocok dengan makanan khas Toraja. Angka mereka kumande, bosku. Oke, bosku. Salama kumande. Oke, Deng, mantap. Weh. Mantap nih, bos. Wah. Apa mulai pokada langan kampung ke susi mi lako te kesse? Sementara kan daka. Oh, begitu. Oke, baik. Oh. Malassu allo. Panas lagi lokasi. Tadi hujan, tadi malam hujan deras di lokasi juga ini. Siang hari ini panas sekali lagi, cerah. Makan. Oke. Makan, makan, makan. Kami sudah makan, Om. Di mana? Di sana tadi. Oh, iya. Iya. Mantap. Oke, Om Evan. Oke, selamat makan. Selamat makan, Om Evan. Buat sahabat FB dan keluarga di mana pun berada. Kita kembali di lantangnya Sarah ini, guys. Iya, iya. Oh. Ada teman-temannya Sarah dari Jepang ini, guys. Saya dari Cina. Oh, iya. Makan kubai juga. Oke. Oke. Tamu dari mana? Dari mana tamu? Eh? Dari Jepang. Oh, dari Jepang. Oh, Jepang. Oke. Yuka, Yuka ne. Weh. Oh, Yuko. Ah. Bestie, my bestie. Selamat siang, Bos Hermin. Selamat siang. Indonesian. Wah, ini teman-teman, best friend. Teman-temannya Sarah ini, ya, from Jepang. Oke. Mana kamu bahasa Inggris? Pintar. Eh? Pintar. Oh, pintar ya. Oke. You like daging babi? Daging babi ya. Oh, daging babi. Oke. Pig, pig. Oh, iya. Pig. Iya, iya, oke. Mami, yummy. Oh, mantap. Oke. Iyo. Na suana di kalon de tolangan selo ko tama kamarana tu mama. Ah. Hermin, selamat siang. Selamat siang, Bos. Apa kareba? Istilah itu ya. Kareba melo, bosku. Hari ini Woi. Oh, woi. Woi. Eh, makan dulu, eh. Halo, kami sudah makan. Sarah. Oke. Makan, makan. Ada tamunya Sarah dari Jepang. Makan. Iya, makan daging babi. Oke. Mantap. Selamat makan, Ibu Sarah. Makan banyak-banyak supaya kamu semangat. Iya. Oke. Bagaimana orang Malaysia? Oh, Kalimantan. Kumande. Oke, kumande. Mantap. Halo. Kumande, kumande. Makan, makan, makan. Makan. Siap. Oke. Selamat makan. Selamat makan. Selamat makan, Dokter. Oke. Selamat siang. Oke. Ini yang kita akan pakai lagi sanduk ini. Oh, sudah siap ini di lantangnya Mama Oyen sama Tante Teti, guys. Peralatan yang kita akan pakai nanti massanduk. Jadi ini nanti prosesinya dibagi. Ada ki di rumah, di rumah. Dibagi bersama daging babi nanti ini. CCTV dari dapur, guys. Oke. Silakan makan, ayo. Kami sudah makan, sudah. Denraka tuak Milan, desa tuak kemarin. Ada, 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 ada. Ada di leken, di seluk leken, ya. Aman. Oke, kita bergeser dari lantangnya Sarah, guys. Kita ke lantang yang lain. Anta ke lantang nomor 32. Oke, bosku. Yo, yang bisa silo tu langsung kosong koro. Iya. Kita gas. Pengawal pribadi ini. Oh iya, mantap. Weh. Nah, ini lantang 32, guys, ya. Bersama Opa. Opa lagi makan semangka, guys. Wow, pemirsa. Saat ini sementara juga makan siang. Mantap, bosku. Mantap. Oke. Nomor 2 kah? Oke, baik. Oke, bosku. Masampa maki raka, bosku? Masampa maki le? Oh, mangka maki kumande. Oke, baik. Denraka dada bai la dibaluk, bosku? Dada bai. Udah pemirsa ndaka dada bai. Selesai semua. Oh, selesai. Wah. Sipakada boko pale te. Masampan pemirsa. Anta mangiwa, salama' lako keluarga. Oke. Salama', bosku. Salama' dari kampung. Halo. Sebentar makan siang. Rodal, kuanni de andi na jang mande. Seram. Suaranya begitu, mukanya begitu, hatinya Hello Kitty. Di ulang tahunnya dokter, guys. Biasa. Saya lihat muka aku di cermin, nah, masih mantul. Memang kalau di luar berani kau karena banyak orang anu, bantu kau. Kata-kata hari ini ya. Iya, kata-kata hari ini untuk pemirsa. Awas jujur jatuh. Nanti jadi tawanya kucing. Di ulang tahunnya dokter, pemirsa, Bapak Ruki. Mandu, Antang Ngiwa. Televisi rusak. Iya, di ulang tahunnya Bapak Ruki, guys. Jadi misi agareng kong inde, kong injal pore ba tu malang, na, sambil di mana. Si ganteng sudah bersih, guys. Weh. Sudah mandi. Sarleko. Uhu. Ini dibeli katanya 380 juta, pemirsa. Kerbau Saleko namanya. Oh, mandu. Mantap. Ini ada apa? Mas? Cuma waktu itu kan di situ itu masih di ada sebetulnya bukan cuma sosialisasi. Apa nakete bosku te, pemirsa? Klasik Cem. Oh, Toraja. Klasik Cem. Mantap. Dia bagus, sudah siaran sih. Berarti ini lah karena kita ya, kan? Oke, terima kasih. Kami sudah makan. Mantap. Oke. Selamat makan. Makan, guys. Makan. Saya belum lanjut persandukan, iya. Mari makan, pemirsa. Oke. Selamat makan. Selamat makan. Makan, mantap. Iya, oke. Makan lagi. Lantang 32. Sudah tadi, bosku, sudah lewat. Tidak makan, Kumika? Sudah, sudah. Kami sudah makan. Sudah dari Lantang 32, bosku. Jadi mohon maaf kalau kita sudah lewat. Iya, kami sudah makan, bosku. Sudah? Sudah. Di Merokok kah? Tidak ji. Iya. Ha, makan, makan. Oh. Bosku. Batu anu sama itu yang bagi-bagi. Oke, selamat siang. Selamat siang, Adek. Pira sama-sama. Dadu kandu barra. Ya? Dadu kandu barra. Dadu kandu barra. Wah, lumayan deh. Oke, mantap, bosku. Jadi bisa ki ditraktir aku tele, Bob? Bisa, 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 Bob. Oke, Bob. Oke, selamat siang. Bagaimana, Bob? Aman Pertamina? Aman. Aman dan terkendali. Oke, baik. Iya. Mantap. Sudah mau lanjut tu ma'sampan baine, guys. Kelompok apa te, bosku? Dari Sa'dan? Sa'dan apa? Coba Rana. Belo Sa'dan. Dari keluarga Belo Sa'dan, pemirsa. Oh, Belo Sa'dan ini. Sa'dan apa nih? Sa'dan Tirollo. Tirollo. Kelompok Sa'dan Tirollo. Aja tallu kelompok lako te. Ya te jona liu. Tanda Nandulan. Sa'dan Nandulan. Sementara persampanan juga. Lanjut ini Sa'dan apa ini? Kelompok apa tadi, bosku? Kelompok apa? Semba. Semba. Yo, Semba, yo. Weh. Semba, pemirsa. Jadi la ma'sampan mo kita, bosku? Iya, la disampan mo te. Oke. Dibagi dua. Oke, dibagi dua. Langsung konten te. Disese. Iya. Iya. Oh, maniampo te dako. Oke. Hati-hati. Hati-hati ma'sampan. Iya. Ade. Dengka beri kalambal ke dada bai. Dada bai ni tu ma'kompor le. Iya. Memang kami siatur jolo boko. Jadi ini yang kita akan pakai massanduk ini, pemirsa. Oh. Iya, langsung betul sudah dipakai massanduk kok. Iya. Apa sih asinna to, Tanta? Dodo. Deppa. Seng. Seng. Dodo, seng. Dodo, seng. Piring. Piring. Weh. Batu la denni dibengki dako te, pemirsa. Lantang 32. Oh. Tadi ada sudah lewat, bosku. Weh. Nanti ada putar ulang saja. Selamat siang, Ipen. Ipen. Sudah makan kah? Sudah, Ipen. Kami sudah makan di Lantang Karampuan. Kenapa nih, Pala? Ada. Barusan datang. Sabar, ketu perseki deh nih, Pala. Dari tadi. Oh, mendoke bang siapa dulu? Mendoke bang siapa? Iya. Apa? Tu perseki deh. Mane perasa garontori deh. Ba, perasa ka salangnya tu. Ini, iya. Oke. Oke, oh, Indo, mangka makan. Do, ina di bangkan do ruang tamu. Oh, kumande do, kumande. Iya. Mau kumande do kan dolo kan kumande saba dikua. Iya. Iya. Kenna massambayang kali na makan. Nih. Eh? Seksi sibuk. Iyo, seksi sibuk, Om. Jadi kadang orang belum makan, kita makan saja. Jadi buda pelanggaran le, Om. Pelanggaran. Den kipas dio Malto pabuang set. Malto. Hei. Malto. Dia nasang komite tuana soron. Dia waktu itu dulu. Apa to? Baru tu tolima soron. Oh, la mabagi le. Ini yang sudah dibagi tadi, jadi mereka kelola kembali di kelompok masing-masing. Seperti itu. Oh. Jadi ada empat kelompok ini. Jadi ini siurus tu kelompok masing-masing tu, guys. Oh, ini tu, Le. Sarong inde metu lo, Le. Kita spill dulu ke atas sini. Apa-apa yang kita pakai massandok ini. Jadi, halo guys, ini anu, pegang uang, iya, untuk mau disandok, mau dibagi-bagikan ke rumpun keluarga. Oke. Oke. Jadi masing-masing dapat berapa? Masing-masing dapat 100, ada 50, ada 25. Weh. Mantap. Itu tergantung apanya? Tergantung dari kedudukannya. Oh, seperti itu. Misalnya orang parenge dapat 100, oh, iya, pa'dampi dapat 50, to mangura dapat 25, oke? Oh, begitu. Jadi semakin tinggi statusnya, semakin banyak juga uangnya, seperti itu. Oh, seperti itu ya. Ngomong-ngomong, sudah makan kah? Sudah, sudah. Kami sudah makan. Oke, Oma. Oh, lancar. Sudah, to parenge cukup 23. Sekarang pa'dampi. Pongoni masih pa'dampi, pongoni. Ele. Semua pakai uang. Pongoni. Oh. Panas Toraja. Susitu dipokada sang mai bongi kumua, denno mani pekutana, kumua dirobahmo tu aturan. Saba' iatu aturan yang disepakati selama ini, inan ia nani tuo rambu, ia nani sepertiga, ya sepertiga. 2/3 nabagi lima. Yo. Jadi iake la dibagi malolo te sepertiga, jadi apa ia la'bi tu to nani tuo rambu? Apa sangkanna, na iatu to lima saroan, karua duangkanna. Yo, tapahang sola nasang to. Tapi napokada to matua ne barra kumua kebijakan dio mai saroanna, iamoto kukua, io mani dipettoi mati te tae' nala susi tau lekomi. Le, yo, tapahang itu. Saba' iatu nala dibagi karua duangkanna na limaki saroan, pantaraki simisa duangkanna. Yo, tapahang ina. Tapi napamalolo bangmo to matuanta to dolo kumua, ko kamu mo pantan sidadua, na kami tallu. Yo kutolepa, iatu kesepakatan dolo tontong la diturui mati te. Yo, kecuali kalau ada kesepakatan bersama. Yo, kurre sumanga'. Oke, baik. Ya, siana dipasusi to, kan tiroki kondisi. Kondisi tidak memungkinkan. Tidak sesuai harapan. Jadi ko tae'raki la nalai sepertiga, dipamalolo bartor ko, ko pantanmokomi sidadua tu to lima saroan. Kami tallu. Pasibagimi. Pasibagimi, dako. Dako pakulotti. Nako sia. Anak kureku nereng, pongireng ina, kumua tae' nala susi tallu to. Nah, jadi itu kesepakatan dolo. Romani a, narobomo, tara nairoba. Tetap ya, la susi tu kesepakatan dolo. Ini komi coba ini. Menganga bangko. Jadi kira cepat dikka tu ni. Gercep, gercep, gercep. Gercep today. Gercep today, guys. Mama Malpa, angkat itu kue ke dalam. Sini orang suruh bawa. Semua. Halo. Ayo, pi ambil sarungta. Oh, oke, sanduk. Ya, kita menunggu sanduk ini, guys. Kita menunggu sandukta. Ini komi to baine si bali-balian ni. Tamo. Tamo. Bagus. Oke, habis. Di mana ya? Di belakang. Kita lanjut ke sana. Persandukan. Putar, putar, putar. Papul. Iya, tabe, nako la. Ya, iatu dipokada sanga mai bongi, dikua ko iatu dada bai, pasiagi-agianni. Ya duka ko tu kamu to ma'kompor, pantan tandai tu baimi kompor. La torrona inde kalumpang, la tassuna, la malena kisaran. Jadi ini mi kompor, ianna tae sia to ko urusanna modai to. Om Berpan. Ada lagi nanti kita untuk nanti malam. Stok untuk nanti malam, Om Berpan. Oke. Aman ji. Ntar malam toh. Oke. Jangan sampai dikasih turun semua. Ya. Wah. Akan dikelola lagi di sini. Weh. Ini betul-betul padat lagi. Wah. Mulai mau pire. Male bang 3 juta. Empat kalau begitu. Oh, ini Joyce. Dia pakai satu. Mohon maaf, untuk acara massampan kita tidak bisa spill, pemirsa. Berhubung karena banyak sekali darah akan kelihatan di situ, jadi kita tidak bisa spill secara detail. Seperti itu. Iya, ta ma'perangi pa satu, mira karena maka mau ditawakan tu bai la disanduk. Iate bai 13, torro te kalumpang, karua lu jomai nene'na Rengka. Nah, iate disanduk, perangi, kukua iate disanduk, karua jomai nene'na Rengka. Sitonganna iatu matawa tommi, pokokna bisa la dirala to, masiang di aturanna. Karua jomai nene'na Lengka, lima jomai Papa Oyan sola Tanta Eti. Tapang sola nasang. Baita amro kulang pokadai to tu karimba, saba' ko natandai mo to baine. Kurre sumanga'. Oke, baik. Jadi, itu penjelasan tadi dari pemandu, guys. Supaya jangan kacau-kacau dulu kiro teh. Tenang, tenang. Jangan. Jadi yang ke sana itu sudah dikelola mereka, kelola sendiri di kelompok masing-masing, dan ini yang itu di saruan khusus kelompok di sini. Weh. Iya, iya. Tau marampa bangi. Ini ada makan melo ya. Satu-satu, satu-satu dulu, supaya tidak kacau. Iya, satu-satu dulu. Nde inggi, inde, Pe. Memasuki acara massanduk. Prosesi adat rambu solo' almarhumah Maria Payan atau Nenek Devi di Kalumpang. Persiapan massanduk. Mana rame lo to? Wah, de, de. Kencang, bosku. La kuala dako' tu, Om. La kuala dako' tu. Enam, tujuh. Dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Ya, Pong Harul, dia pukul dua satu ya. Ianna beda warnana, ianna te, itu sama anunya di dalam. Jadi ke susi te, na susi to. Itu yang beda karena beda mereknya. Ini Gajah Dudu, itu Wadimor. Wadimor senga' Gajah Dudu. Adakah Gajah Berdiri? Iya. Halo. Banta masih main ada kok. Batu ladi ni tawa kira ko telo tante. Ada pemirsa. Den le. Iya, ada. Oke, baik. Ada tawanya pasti. Ada tawa nanti. Weh. Bagi-bagi berkat. Untuk acara massanduk di. Iya. Ada kue, ada uang, ada daging. Prosesi adat Rambu Solo' almarhumah Maria Tayan. Nenek Jepi di Kalumpang. Oke. La ditangok apa kita tadi? Iya. Mereka akan kelola juga di kelompok masing-masing yang sudah dibagikan tadi per kelompok. Jadi mereka lagi kelola sendiri di kelompok masing-masing. Den duka dibengkan dako' to le, Tante? Iya, ada, ada. Weh, kita menantikan. Ada, sayang, ada. Terima kasih. Weh, sarung. Mantap. Katanya kita juga dapat bagian nanti nih, guys, tuh. Ba'tu la apa mo tu dibengki dako' te, ba'tu la teko' mo tu dibengki te. Ba'tu la cere' mo, ba'tu pamuntu. Kita tunggu saja. Bagi tiga, kamu ambil satu, kami dua. Sandukna Mama Godi. Tae'pa disanduk, Om. Masih sementara proses. Lima, lima. Tante Eti lagi bagi-bagi berkat. Aman terkendali. Aman. Pokoknya aman di bawah pimpinan Tante Eti, guys. Oh, guys, so. Tante Eti super sibuk. Persiapkan sanduk. Kasih tidur mako, kasih tidur. Ini. Weh, bagi-bagi berkat hari ini bersama Sarah. Ini, guys. Kita tidak tahu kalau ini. Wah, bagi tiga. Sanduk. Iko bagi tiga yang dapat aku. Satu, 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 tes. Maria saya nonton ini. Yo, tabe', mekatabe'kan lako pa'tambakan inde kalumpang, kikua lagi pangalla pasattu ke acarami sia mekatabe'kan lako rapu masussa, la dolo bangmokan kami jo mai Saroan Buntu Lobo. Tabe'. Lako kita pa'tondokan Buntu Lobo ma'perangi, pa'agu te pesumbungan purukna jo mai tomatua, Mediana sola Papa Agung. Perangi. Tabe'. Sandukna Puang. Sandukna Ne' Gresi. Sandukna Ne' Bunga. Ne' Bunga. Robert, palakuangki. Oke, Om. Dapat kami nali. Sandukna Ne' Batara, jadi, sandukna Ne' Ebo. Sandukna Ne' Diana. Ne' Diana. Apa tuh Ne' Diana? Sandukna Ne' Sabe. Sandukna Bapak Gilbert. Sandukna Ne' Sara. Sandukna Ne' Sara. Sandukna Ne' Ulan, Mama Asli. Sandukna Pak Arnold. Sandukna Mama Eko. Sandukna Papa Rambi. Sandukna Papa Agung. Sandukna Papa Yuris. Sandukna Papa Sabe. Sandukna Ne' Marsal. Ne' Marsal. Apa ya? Sandukna Papa Rocky. Weh. Ada juga sanduknya Pak Paroki dari sini. Sandukna Bapak Seno. Bapak Seno. Sandukna Aldi, Bang Pokokini. Jadi, pemerintah juga jadi negara. Sandukna Ece. Sandukna Leo. Sandukna Leo. Ya, kalau udah tunggu kemarin, kalau ibu kemarin. Sandukna penonton. Bung Gebi Ronald Paero Sandukna Bapak Resi. Sandukna Bapak Eka. Sandukna Bapak Ika. Sandukna Bapak Esi. Sandukna Bapak Edi. Sandukna Bapak Edi. Sandukna Abi. Sandukna Lena. Sandukna Bapak. Sandukna Rizal. Satu. Sandukna Bapak Ogres. Sandukna Ronald. Sandukna Bapak Miguel. Sandukna Bapak Iki. Sandukna Miolen. Sandukna Bapak Aldi. Bapak Aldi Ishak. Sandukna Bapak Leon. Sandukna Bapak Aldi. Sandukna Bapak William Ruki. Sandukna Hendra. Sandra Malabintang. Sandukna Mama Andri. Mama Andri, Mama Andri. Yo, pura pada tu parampi, pertama di Kota Mura, batu. Mama Andri betul, mata te. Oh, mana? Sandukna Mama Jeffrey. Yo, bukan apa, belum apa, tapi pertama ki dulu dia apa, batu orang. Sandukna Rocky. Sandukna Papa Rocky. Sandukna Papa Eka. Papa Rocky. Ya, tu Papa Eka, Tara. Iya, kasih gampang, bila kata Rocky, silakan. Jadi, yang pertama, sama lagi, sama. Oke, dulu, berarti. Sandukna Papa Oli. Iya. Papa Oli. Sandukna Papa Andi. Sandukna Om Male. Sandukna Ne Amos. Sandukna Mama Jackson. Sandukna Papa Wira. Sandukna Papa Rati. Sandukna Papa Erik. Sandukna Ne Gresil. Papa Erik, Papa Erik. Mangka mo. Sandukna Ne Riki, Papa Herman. Sandukna Papa Telo. Sandukna Papa Maya, kasih tahu itu. Papa Telo sama Maya, kasih tahu itu. Assalamualaikum, kita sini. Ya, selamat Tamina. Ya, betul. Iba Tamina atau di pemain. Sandukna Anto Bulo, sandukna Mattung, kasih tahu dulu. Sandukna Anto Bulo. Sandukna Ina. Sofi. Sandukna Paulia. Pada itu kita, tamaki, tamaki. Sandukna Paulinson. Apa itu, Padapi. Sandukna Mama Ike. Sandukna Mama Ike. Sandukna Rere. Rere. Sandukna Pengaloka. Yesina. Sandukna Papa Jeki. Sandukna Papa Yuris. Sandukna Irun. Sandukna Mama Ariel. Berapa sengna? Sandukna Papa Gabriel, Tiku. Sandukna Papa Ica, LC. Papa Ica. Sandukna Bara. Iya. Sandukna Pong Elki. Sandukna Papa Aldi, Pong Aldi Kasang. Sandukna Jeffrey. Sandukna Netison. Sandukna Patu. Sandukna Papa Amos. Sandukna Bota Nerita. Sandukna Papa Sopi. Sandukna Pongkio. Sandukna Papa Telli. Sandukna Leon. Leon. Mama Telli. Sandukna Pong Yusri. Sandukna Papa Leon. Sandukna Pong Niel. Sandukna Pong Kasi. Sandukna Pong Leo. Sandukna Neberka. Tallu betul. Sandukna Pong Lebon. Sandukna Pong Patar. Sandukna Nelebus. Sandukna Pong Indri. Sandukna Udin. Sandukna Bapak Geser. Bapak Geser. Yeri Pademme, terima kasih, bosku. Lancar. Oke, baik. Itu yang betul. Bagaimana, bosku? Sudah dapat sanduk kah, bosku? Wah. Oke. Mantap. Oke, baik. Tidak jalan lagi, bosku. Istirahat dulu. Oke, istirahat dulu. Oke. Dokter Oke. Sandukna Bapak Aleka. Kelompok Semba lagi masanduk. Ne Alen. Ne Alen, mana tu? Ne Alin, Ne Alin. Sandukna Pong Sila. Sandukna Mama Surya. Sandukna Ne Citra. Sandukna Mama Elia. Mama Elia. Tadi nyantok ya. Sandukna Ne Ita. Sandukna Agus. Sandukna Papa Rai. Sandukna Rai, Diki. Sandukna Ne Sara. Ne Sara. Papa Agnes. Itu anu ya, anu. Weh, salah itu, Joe. Weh, salah mana, Madu? Maju, Omong. Pura to tu Pak Dapi, lalu lako ki to mangura. Sandukna Nepon. Sandukna Pongorati sola Reski. Masih ada tuh. Sandukna Nenesi. Tabe, ta maperangi tu kita tomatuangku sama dengan to barana. Sandukna Neperi. Sandukna Puang. Sandukna Alce sola Pongkiran. Sandukna Nera. Nera. Sandukna Nerati. Sandukna Nerati. Nerati, Nerati. Yo, to melo mati sama ada ko. Minda nang to Nerati. Sandukna Netia. Sandukna Ne Borong. Sandukna Erdi Palembangan, sola Winda Pabuang. Ne Borong, Ne Borong. Sandukna Ne Aleka. Sandukna Ne Libra. Iti ne, anu, iti ne. Sandukna Pastin. Sandukna Edi. Sandukna Ne Lura. Sandukna Ne Keti. Sandukna Poraki. Sandukna Alka. Sandukna Olki, Oke. Sandukna Ne Iwan. Sandukna Ne Leke. Ne Iwan. Ini, ini, ini. Sandukna Papa Rasa. Sandukna Nene. Sandukna Nene sola Ende. Sandukna Nering. Papasa. Eh? Papasa, minda. Papasa. Nering, Nering. Ini sia Maroki jangan. Sandukna Sare. Weh. Sandukna Tiku. Weh. Sandukna Nana. Weh, lau banget kok, lau banget. Wira, Wira. Ada Mama Satria ini, anu, anu, Kak Pastin. Punyanya Kak Pastin ini, ya. Yo, yang bisa bubu ditabai ya nih. Sandukna Ne Bamba. Sandukna Hendra, Palembang. Oke, baik. Sandukna Ne Resta. Sandukna keluarga Ne Yuda. Sandukna Ne Waku. Ne Waku, dia terus, dia terus. Sandukna Ne Yosua. Sandukna Ne Nanda. Sandukna Paulita. Sandukna Ne Sara. Sandukna Nenek Tio. Sandukna Nenek Pite. Lola sama siapa? Pite. Sandukna Papa Beni. Sandukna Papa Beni. Sandukna Nece. Sandukna Ayu. Perangi bami tu sangammi pemirsa, tama. Sandukna Neca. Mereka massanduk di lantang tempat masing-masing, jadi kita ganti-ganti saja. Sandukna Nepi Lada. Sandukna Henry sola Gebi, sibawa ko. Sandukna keluarga Ne' Tomi. Sandukna Ne' Gresi. Sandukna Leon sola Telli. Sandukna Dendon. Sandukna Ne' Panya. Sandukna Ne' Lidan. Sandukna Ne' Rendi. Sandukna Rati. Sandukna Surya. Sandukna Nasri. Sandukna Podion. Sandukna Papa Ronald. Majelis Jemaat, Polsek. Sandukna Yuris, sandukna Mama Aldi. Mama Aldi. Sandukna Papa Leoni. Melangkah ki lako Pak Rampi. Sandukna Butung. Butung. Sandukna Ne' Risma. Sandukna Papa Meki. 38 yang ini. 40 tambah ini, ini. Sandukna Ne' Gian. Ini totalnya. Sandukna Angko Pulo. 41, 42. Sandukna Ne' Sandro. Makanya, tunggu dulu, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Sandukna Mama Reski. Sandukna Ne' Maramba. Sandukna Randa, sandukna Arianto Bulo. Sandukna Ne' Tosik. Sandukna Ne' Reke. 51, 52, 53, 54, 55. Geser ke catatan ke jangan tu tanta. Sandukna Ica, sandukna Ne' Palawa. Pada moto. Kita ngarep ini, pemirsa. Iya, kita. Iya. Kita ngarep saja. Iya, iya, iya. Iya, mami dirarang, bosku. Wehe. Makan ini. Sandukna Ne' Sandukna Ne' Olin. Ne' Kori. Masing-masing ada melonya. Sandukna Pulungan. Oh, ya, tadi nonton bang dia, Mas Heru. Mas Heru. Mas Heru. Eh? Oh, kilo tu. Sandukna Firmos. Oh, besar. Mana tahu Ne' Bolong, Ne' Firmos. Iya. Oh. Kasih tahu Sarah ditunggu oleh-olehnya. Oke. Sandukna Polika. Bang Gebi. Mantap. Sandukna Papa Lengka. Edirka. Sandukna Ne' Didi. Sandukna Cumi. Sandukna Papa King. Papa King. Sandukna Ne' Dino. Sandukna Martinus. Sandukna Esa. Kita lebih rapat lagi ke objek ini, pemirsa. Karena kita berharap kita juga kebagian. Oke. Sarah, ada yang tunggu oleh-oleh dari Pong Gebi. Sandukna Papa Neneng. Oke. Ya, siap. Tunggu mi, bosku. Nanti balik baru dia bawa. Sandukna Papa Ira. 53. Sandukna Pongking. Pongking ide. Sandukna Pong Alengka. Sandukna Papa Kimi. Pira mo? Dia mau bintang terus. Di pira mo? Mulai dari sana. Pira mo? Angkat kada tu. Lima keluarga na datang. Sandukna April. Sandukna Pung Ica. Ini seng to macam-macam ini. Jadi ada 20 itu to macam-macam. Sandukna Papa Gebi. Sandukna Nyambung, den. Rafa, bagian sini, Rafa. Oke. Tara, sudah ada kah namaku dicatat? Oh, ada. Sandukna Pung Elpi. Ya, kuda aku teh sama ete. Sara ingat nanti sanduk. Sandukna Pung Elpi. Sandukna Ipan. Lain kita di belakang. Sandukna Pung Arga. Sandukna Freddy. Bagi-bagi berkat. Sandukna Ne Alengka. Keluarga. Ne Alengka. Sandukna Pung Yasir. Pung Dino. Sandukna Pung Messi. Sandukna Pung Maya. Sandukna Mama Max. Sandukna Ne Reka. Sandukna Pung Oli. Tabe', la massandukan tu kami juga. Sandukna Mama Nopi. Sandukna Pung Nala. Oke, tabe'. Sandukna Pung Belo. Mana? Oh, Ne Peri. Sandukna Ne Peri. Oh, Mas Kai. Hai, tunggu. Sandukna Pung Arau. Tunggu, bosku. Sandukna Elsa. Nanti kita spill. Sandukna Mama Gistar. Ne Riel. Sandukna Pung Baso. Ini yang anu, Le, kelompok di sini, Le. Gistar. Sandukna Mama Erik. Iya. Ada. Sandukna Ne Matthew. Sandukna Mama Tony. Sandukna Pung Lia. Sandukna Tanta Loise. Yo, ayo mo to. Sandukna Ne Ina. Sandukna Papa Jaya. Sandukna Sokan. Dek, Dek, pindah dulu. Sandukna Papa Oscar. Lewat, lewat, lewat. Oke, baik. Sandukna Pung Karibo. Sandukna Mama Osi. Sandukna Pung Karibo. Sandukna Papa Angel. Sandukna Ne Pau. Sandukna Ne Aurel. Mama Senon. Sandukna Mama Sandukna Pung Ade. Dia tu anu, dia lalai bate, sama bate. Anu. Sandukna Pung Nisa. Sandukna Neping. Bos-bos saja di sini. Rafa, Rafa, ya, anggotaku, bosku. Sandukna Sior. Sandukna Ne Aca. Iyo, tabe'. Mama Roni. Ma'pelai ko te kita to mai Sampalan. Sandukna Pung Andri. Tama tanding bang mulai piring itu, pemirsa. Kita to mai Sampalan, ma'pelai. Pesaring kalena bami, pemirsa. Sandukna Ne Juni. Oh, ini. Sandukna Lura. Sandukna Pung Jadi mereka masanduk di kelompok masing-masing, pemirsa. Oh, di sekelilingi lokasi ini, mereka sudah membagi-bagi sendiri yang sudah dikasih per ekor tadi. Iya. Sandukna Pung Andri. Sandukna Ne Andri. Sandukna Sepi. Sandukna Ne Kirana. Sandukna Ne Ring. Sandukna Pung Rai. Sandukna Sakli. Sandukna Ne Epi. Sandukna Pung Rai Buntu Lobo. Sandukna Pung Ikar. Sandukna Mama Sara. Sandukna Papa Rosi. Mama Sara, Mama Sara. Ma'pelai ko. Marperangi kami, guys. Sandukna Ne Arun. Sandukna Ne Waku. Sandukna Papa Arian. Palopo. Sandukna Dewi. Sandukna Ne Sara. Mama Sara, Mama Sara kasi. Ne Sara ini Angel Sara. Sandukna Papa Jerry. Sandukna Rey. Sandukna Pung Dorpi. Sandukna Ne' Anno. Kita mana kita rapi pembagian tuh? Sandukna Indo Sati. Ne' Ade. Sandukna Papa Tika. Sandukna Papa Rara. Sandukna Pau Sebon. Sandukna Mama Era. Sandukna Septi. Sandukna Papa Rara. Sandukna Dattoro. Dattoro Sita. Sandukna Pong Anno. Sandukna Mama Prayer. Sandukna Papa Kevin. Sandukna Pong Aldi. Sandukna Dani. Sandukna Mama Rio. Sandukna Alpon. Sandukna Ne' Rita. Sandukna Papa Giskar. Pong Giskar ini, Papa Giskar. Sandukna Pong Tari. Mama Giskar ini. Oh, Maya. Sandukna Nece. Sandukna. Sandukna Mama Dian. Apa? Sandukna Ne' Rara. Sandukna Mama Prayer. Sandukna Pong Marcel. Sandukna Seti. Sandukna Mena. Sandukna Pong Ulia. Sandukna Pong Wiwin. Ada te ane. Benene wakil ya, Papa Ulia. Sandukna Pong Indra. Sandukna Papa Samuel, Pak Jaksa. Pak Jaksa Kusuma. Sandukna ini Mama Sarah ya. Papa Didi. Ini ada kasih Mama Sarah ini, Papa Samuel. Sandukna Papa Erlan. Sandukna Ne' Ulan. Sandukna Ne' Pino. Sandukna Ne' Pori. Sandukna Mama Pandi. Sandukna Pong Nior. Sandukna Ne' Rai. Bapak Yuris. Sandukna Ita. Sandukna Mama Gun. Sandukna Ne' Kiran. Sandukna Papa Mika. Sandukna Papa Erik. Sandukna Papa Jeremy. Iyo, ela. Tapaki padampi. Sandukna tu bangunan Ne' Pau. Sandukna Papa Nira. Sandukna Papa Ceri, jomai Satal, Sangiur Talau. Bangunan Ne' Peri. Sandukna Mama Sinta. Sandukna Ne' Ina. Sandukna tu matumanguran Ne' Mesu. Sandukna Papa Indri. Papa Messi. Papa Indri. Sandukna tu matumanguranna Pong Ikar. Mama Cinta Dulang sola Mama Nopi itu. Sandukna Tante Bunga. Sandukna Pak Jones. Sandukna Bapak Epi. Sudah deh, mito, lagi mito. Rahel, mulai angkatkan dagingnya, kasih barangnya. Ayo, tong, tong, te anu. Baik. Baik dolo kita tu poran. Beni. Sandukna Pak Yosua. Itu aturan duka ya sebenarnya. Pak Pasaron tu. Sandukna Bapak Tasya. Kami pertama. Sandukna Pong Alengka. Sandukna Pong King. Ada 50 lembar kan di situ itu. Tidak, 30 ji. 30 ji. Sandukna Tanta Loise. Sandukna Pong Kenso. Sandukna Bapak Chan. Suste, suste. Pakanang kami. Karena mata'ka nasangki. Sandukna Ne Elsa. Dengar dulu saya ngomong. Pak Budiman. Dikua mani saya bos, kenapa sampai dengan anak buah? Perangi dolo. Sandukna Bapak Rai. Perangi dolo. Pak Paulus. Sandukna Ne John. Ya, tangan. Mainkan, mainkan. Mainkan. Ayo. Sandukna Bapak Oli. Rimba Buntu Lobo. Inda kami te, inda kami balikan. Sandukna Bapak Gio, iko Pong Gio. Sandukna Mama Ayer. Ya, maperai ko kita dulu. Satu. Sandukna Mama Gita. Ne Bori. Ne Juan. Bening, Bening. Esther, ya. Mama Ayer, Mama Ayer, ya. Halo. Mama Gita. Dukungan Mama Gita. Iya, halo. Oke. Selamat sore. Sandukna. Kita acara masanduk. Iya. Sandukna Mama Pingus. Di almarhumah Nenek Jempi. Hari ini hari Kamis, iya, tanggal 31 Oktober Mama Pingus. 2024. Oke, baik. Mari kita bagi. Sandukna Mama Adri. Bir. Bagi-bagi berkat Tuhan. Weh. Ada uangnya juga, ada roti. Weh. Mantap. Sandukna Pong Wilki. Oke. Ada kontainer. Iya, hai. Kontainer bersama. Sandukna Dokter Mia. Tabe' lako kita sola nasang. Kita te inde tangnga tondok Kalumpang. Ya, sanduk. Buda. Lako diperangi, dipapatui lako tu tomatuanta. Sandukna Mama Surya. Sandukna pendeta sola majelis. Sandukna Ne Seng. Unjo Surya, Surya. Sandukna Bapak Elis. Dari Bandung dulu. Sandukna Kapolsek. Sandukna Nabu. Sandukna Bapak Ella. Sandukna Lura. Sandukna Ne Mawan. Sandukna Anjo Kiren. Sandukna Mama Oscar Lada. Kita jeda sesaat lagi, pemirsa, kita akan kembali.